Inga mwandzo Azali alawe. Inga mwandzao ndi arwa yake ntso moto. Ngarimwambia unu ukaya Azali harenge ntsi mateka kabisa. Ya uka heo wandru waka wadjondza mtabisho harimwa Komori, hawatria prison pia. Hata pvasa itumu mpaka uka hafunga mwana, raisi mzamani Ahmed Abdallah Mohamed Sambi, ikao yende ambeha raisi wahe daula wakati l'an 2016. La hawla wala quwwata illa billah. Hamfungu bure. Harenge Mwinyi Baraka wakati ulio nio ino pvaha hamfungu bure. Harenge mwananyasi Mamadu hamfungu bure. Harenge Shamsuddin Buruhani hamfungu bure. Harenge Kampanyari hamfungu bure. Ahi alone réponse yahe nde peuple. Na sisi nde ridjo ufunga Azali, si nde ridjo ufunga ma prisonniers politiques wontsi. Sudan, wamfungwe raisi mwa yuha pvasa nge zifungoni. Ye mwa Algérie, hesa hatolwa ne peuple. Bahi wasidje, si nde rone pouvoir ya humtowa Azali, hoka hamba tsi nde ramuhantsi, ngaridjo moniso ka si nde ramuhantsi, l'an 2016, l'an 2024, l'an 2021, l'an 2019, katsi raisi wahe Komori. L'an 2024, katsi raisi wahe Komori, hafanya coup d'état électoral. Ebe ngarimwambia unu ukaya, nyi peuple comorien, wanyidje, nyi nde mlone pouvoir, sha tsi Azali. Azali wakati rilo nuwo unu, nge harimwa utapala. Utahonsi ya pvire. Mfano hata wana wahe Komori, wanahe wo wararu, hesa watowa Komori. Ebe ngarimwambia unu ukaya, wanyidje nyi peuple comorien, nyi nde mlone pouvoir, wanyidje. Na si ngarimwambia unu uka Azali, kana utimizi hata zundia wakati yandzo yende, kana ushinda. Ngarimwambia unu uka Azali, hale wogangi, wogangi waho sa undjia moro. Ebe ngarimwambia unu ukaya Azali, nalawe. Azali, nalawe. Ngarikao makala. Ngarikaribisao khaswatan makala ya rengwe mrongozi kozi. Eka makala katsi ya mdru djo wakile mwananya. Makala awe mwananya. Ndo wadzadze atwenisi. Mtsire. Mtsire bwadzadze. Wesa, kama. Mtsire bwadzadze. Baki kidana mfunga. Para mayumna, para mayumna. Kaka tsudjo kaya bonge aje mfunge. Eza mayumna. Mayumna. Kuna silaha ya. Nike. Salamu alaikum. Kwezi mtego jitukufu. Usiku wa leo, tamani haswa sirike vano. Ramshira mno. Ngariwambao ukaya sitike mwando mwiso. Ikao nge na sikitifu haswa sika wingi harumwa zini kumbi. Nanu wandru waume hamwe na djilisi. Apvo nge na tsangi. Hafikira, nda ndrongo tsidoka hari mali, rende Komori. Na ritafadhali, risikinie ntsi yahatru no wana hatru. Haswa leo, haina mndru nge na mwana, reka Senegali, reka Maroku, ndaho wana wao, si nde riwasomesao. Owanu msatru walo wawade, nda si nde riwangaliyao. Heni soni diyare, diyare, ngwendo dahu, Dar es Salaam. Haina mndru ngutsango. Nda hata wanu wadja juzi wadunge mfemeli, watsangao. Apvo nge, wana hatru wafuwa bure. Wana wama hatru wavwaya. Anu yinzambe, darudio, wana hatru Moroni. Apvo nge, ngamrongo, kadjibu, malgré que, kafutiti, sa, namtafadhali, rilile, hasontsi. Kaililo, kazi ya mno. Sa, Azali nalawe. Mtsaparo hili maharumwa, tego djani muhanyo utsika mdjuwao. Sha, unu utungu. Haswa mtano wana mahatru, no wana hatru wangwaya. Apvo nge, ngasi washashi. Sha, sha ndzima heda mbwani. Azali nalawe. Apvo nge ngamrongo, ho wana mahangu, no wana hangu, no wana mano dadza hangu, no dali hangu. Nano wadjuhu, ukaya ngarikozao, ngarikozao, kweli ritsanishana, ngarisingaunishana, ngarireweha. Kweli, shaka sifiye. Nda aibu hida, aibu hida. Ha? Sha, manyungu tsi ndo ka rusilimishana. Ngasi fier ya hatru usilimishana. No wana hatru, riwasomese. E tarehi hatru ndo wana ndo tuka urongowa. Apvenge na tafadhali, na kartsi jahali. Mngazidja hada ukaya, mwanamshe mzo urongowa. Tsi mpaka hari nkaze. Na kienda. Sha mtafadhali, hanyu pia ukaya. Narilile hasontsi. Azali na nawe. Awe nge katsirongowa nayi, ande uniswamihi. Nge katsirongowa ndo. Sha, nisi swamihi rongowa nayi. Assalamu alaikum. Ah, c'est toi qui parles maintenant. Viens parler. Azali. Faut le dire. Azali. Voilà. Azali. Azali. Très bien. Azali. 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 Alisha. Ah, ngari karibise mze, sha kabla ya karibise mze, ngari mveresheleza ukaya ngamwonao mobilisation yinu, wandru wani seheli wadjuha haku, haku, haku. Umuhimu wahatru tsi maandamano basi. Umuhimu wahatru ngasi wandru wanisi, ridjiorganize, ridjiorganize, ha ndrongoo zindji, tsi mpaka nde maandamano yanu basi. Haukana, pvanu mwengoni mwa ze faida za ye maandamano yanu, ngamdjo mtowa Azali, ikao nkadjesa yaroha, haukana pvanu haroha. Pvanu haroha. Haukaya yentsi ya Azali imenyea. Pvanu beshe hamba ngutsoka ya wabonge ya boshange djakando la mwa. Isawa hentsi mzia wabakishane pale. Donc, wala ndiwo organize, wala ndiwo djidzima, omahalani wandru wendao, ribaliye ze fikira za nisi, ndjo pvanu ndjo kahomba. Ebo nge, ni wataalamu wa nisi na mdjo organize dingosi, sokaro maandamano bahi sha ridjuwe, emihima yahatru ndjo kahura horo. Iyo ndjo kahunika mfomo ndjo kahudja. Hauka Azali salawa. Eka itsoka heda mwendo Azali amba nguko yapvo. Na eka na ukaya, hauka hesa lawa. Sha naridjuwe mana rilo pvanu. Sobo zaramba Azali nalawe, Azali nalawe, halawa, rika karidjeheli ya shange lazimu yelawa, sha ze tabu zahatru si wandru wa nisi, si wandru wa Ulaya, ridjuwe ukaya ngazidjo utwalilwa. Hauka rimwono uka ula tsi ndudjo kauhe. Ye mdru ikao siku yahe ya handani Azali, yahe ya harumwa yezi yinu. Ye décision ya mwando yarenga ndo ukana nge lazimu ni ngarilala Ulaya, yendjeziwa 100% harumwa ze frais zahazo. Yapvo ndjo kamala, e haraka za manyora nguhali. Yapvo nge, mtsilemero, yapvo nkaritso bila nguzi mahole, pvanu ngaridjani yao, no wana wo wapia. Eka husa huwe mwana he jirani, yawe mdungo, ndo wahaho. Yeka husa huwe mwana he mwananyaho, wo mdungo ngodjo we wahaho. Ebo nge Azali hesa huwe wana he majirani. Tsi hure udjo we wahahe tsi hure. Se mze wana tati ya. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Wa alaikum salam. Ye mwidzi mkomori ndo. Azali. Ye mdru wa hitswa ndo. Azali. Msanga mdjuwao izo mwandzao wangazidja wa Komori. Tsikandza nimwambieni ukaya Azali ngutseso halisi. Handani karidja harumwa emila. Hauka Azali ari halapva wandru. Ye guzi, ye ndo lapva wandru. Nami ngamrongozo wandru wadzima he Ngazidja. Ukaya wakazo mharuma ndawo na Azali. Ola mndru ya pera na aibu, ola mndru ya lawa hanu. Uka harumwa tradition yahatru, mharuma kakudja fanya ya dawa kudjukaza. Hama nkena mdjuwa bo Ngazidja ka Azali, ola pvaha kati. Afrika mbe sowa ni usawiyivu. Hama nge mwandzo nimwambieni, amrongozo. Zamba pvanu sha kariziredjeyo. Mrongoze wandru waheya harumwa ze Facebook. Wa rivumbuwa unayi, si ma je viens. Riwambiye ukaya, E sirikali ya Komori, ndanyi wa manga. Haukaya, mraya, e mihima ya Komori yontsi pia. E mihima ya Komori, ine mwairaya. Haukaya, mwahima éducation, na si ngariwambiyao, uka ikarisiya, karitsuwe hamba hindru, na mi sitwandza rizifanye. Rifanye manifestation, rifanye grève, harumwa mezi sita ritsime hamba hindru Komori, pvahemba la diwani yawo ilange djubalo. Na handza nimwambiyeni tsena ukaya, ndrongoze mafundi walo Komori. Uka siasa mbali, dini mbali. Na mkeradhi, mlondwa dini, mkerentsize e dini yahatru, pvaho sirikali ne siasa wakentsi, oharumwa e sirikali yahawo. Haukaya ngamdanganyao. Amma ngiya mwandzo nimwambiyeni ngamkazo pvanu, nimwambiyeni uka Azali, ola tsi mlezi, nasi karina ukaza pvanu, sha ngarendeleo hata mpaka Azali halawa harumwa yezi. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwezi watukufu, ikao mdungao wakati unu mrishiliao, ha mhuu, ha mtiti, nyi wandru ikao mlo Komori, pvanu karidjahima pvanu, ridjitsaishiye faida ya kinafsia, si wandru ikao rilio harumwa yentsi ya Farantsa, mahususwani mdjini Nice. Ngo ukaya, yeza tsunge rahima pvanu, riwane yo kufari ikao ndjo pvire harumwa ye masiwa yahatru, ba ze ndrongo zipvirao tsi haki. Yeza rihimisa pvanu ndazi, yeza rihimisa pvanu, ndeze voti ikao zakapvitsiwa, waka makandida 12, ikao wo wa Komori, waka ladhimu wahime, wachague ye mndru djoka mwafaka ne ntsi ya Komori. Baada ya hayizo, ze voti zidja zitrilwa balubalu, ziminyiwa, ili ikao wo prezida urengwa kijeshi, ye mbapvi iyo kena ukiri oharumwa ye masiwa ya Komori. Ndo ukaya, ze voti zinu, leli rakandza zipvire, rikahandza hena mndru ikao udjo zihundra, yahuzihundre ha haki, ikao ha mhuu, ha mtiti, wamvotiya. Sha tsi ndo ukaya mndru yafakuwe, yatsahe, yarenge kinvu, ye mbapvi iyo kena ukiri, kedjakiri, wala kena ukiri. Yeza saya, ndo ukaya, ngarongozao ye notabilité ikao wapartageha, wahisa, wakahandza wambe ukaya ngwalapvao wo mdji wa Ntsudjini, wandru wawo, kwawatsi mwongoni mwa wandru wa mila, kwawatsi wandru ikao wahamba zirongwao, wa wandru ikao walo magwizi, baisho kazani harumwa sha magwizi. Hukaya, wo mdji wa Ntsudjini, wo udjulwa wandru wakohima wa ulapve. Wo mdji wa Ntsudjini, wo ulapva no wandru wa mila. Opvangeye, nyi wandru ikao muhimila Azali, ikao yadokaza mharuma, pvanu mkaze mharuma ndanyi naye, yapvo rimlapvani, katsi pvadzima ndasi nanyi, nyi wandru mfanya zindrongo izo. Nasi ngarimwambieni ukaya, yinu demokrasi ikao Mze Mohamed Djohar waye hantsi uka ntsi ya Komori ngapvo demokrasi. Ngarimwambieni ukaya, harimdji hantsi yapvo ukaya, hena mndru djola hunu, hawaswili Komori, mumrenge mumfunge. Yeka mrirenge mrifungu, retsofungulwa, yeka rifu, hasibabu le haki ya Komori, yapvo rifu halali. Nasi, nyi wadzadze hatru mwadja pvanu, ikao mtsaho mrongowe, na mrongowe, mtsireye, ba Komori, ye Komori ila ya hatru. Kapvatsi mndru djo ranga ndrongo. Opvangeye, ngarimwambieni ukana ye ntsihu, Mwinyi Baraka, yake henda gouverneur, ye famiyi yahahe, no mdji wahahe wa Ntsudjini, wamba ukana kuna udjo henda harumwa ze voti, mpaka hwende dahoni. Ndapvontsi, ndapvontsi, ndapvontsi. Mwinyi Baraka. Hende dahoni, nge hadja harume yentsi ya Komori, bahola mwana, ikao hapvuha harumwa mila, hapvuha harumwa wandru wadjuwa mila. Wambo ngeye, hana mndru wa mila, ye upanga mwana hahe, yeka ngondo pvo tengweni, bo Wangazidja. Voilà. Na umwambieni ukaya, mze wahangu Said Hassan wa Said Hashimu, haka urongowa, hamba ukaya, kapvana utadjiri wa hafula, sha pvwana mauti ya hafula. Bahi bo Azali ngwandzo utadjiri ya hafula. Ye kana ukiri. Owo ngeye, nalawe! Nalawe! Kaza mkubali! Kaza mkubali! Katsi prezida. Owo ngeye, ngaridjo uka ye ma diaspora, ikao ilo harumwa entsi inu, yapvo wahimi ukana, wotsi makulishari, wotsi ma SDF, sha pvawo wahimi, wawane nawo, wo harumwa ye duniya, hukaya bo Azali kutsuka prezida, kutsuka prezida. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Koti, koti, koti. Assalamu alaikum. Hakika ngero hiribi pvanu ronese mba Ikomori pia nge pvanu. Mimi homo wanu wa Shimwali. Donc, rini pvanu ronese kwa matfazwili mba wasi wa Mwali karipvendze riharaya. Wasi wa Farantsa na wao, wasi wa Komori no Farantsa. Paka mmoja ngefo. Paka mmoja ngefo. Wasi na Azali, paka mmoja ngefo. Voilà. Ema na tuna bana usomesa ukaya paka mmoja ngefo. Ngaripvusho marahaba. Nitebwe kauli la hudhuria pvanu. Haina mna kauli mwadjitekeleza pvanu. Rowatso pvanu, rowalo pvanu, lazima rimwambe ukaribisha marahaba. Zinu ndrongoo zinu tsi za mndru mdzima, wala tsi za ola, wala tsi za ola. Sha zatru sontsi pia. Emege ngarima pvanu sontsi pia pvaha. Rihezele djimbo la twaifa, rilahane ha wema, riredjee malahoni, inshallah, yo mfumbili kamwe wapvendze, haso wontsi, ngaridjo mfundro pvanu pvanu, ili hahonese utukufu unu tsena, amma kapvatsi zo hamba pvatsena, tsi nuso kari mesontsi pia. Rihezele djimbo la twaifa, Mnyezi Mungu adjaaliye, riredjee malahoni ha salama kamwe wapvendze, mfumbili kamwe wapvendze hasontsi pia, mwambiye watso pvanu, ili ritsanganye pvadzima, ridjele nuso tukivu eze ndrongoo zinu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Beramu isipepeza, rangu 6 ya juillet, ye daula ibenuha, hasibabu yahe dini, hoya tanga ya unu Komoria. Anikeni amahaba ya upvendza ye masiwa yetu. Wasi wa Komoro dini ndzima. Wasi wa Komoro dini ndzima. Ya masiwa yazaliwa, ya masiwa yaenea, Mola nde yarisaidia. Narikeni ya ndzima, ripvendze watwaniya, mahaba ya dini na duniya. Eramu isipepeza, rangu mwezi 6 ya juillet, ye daula ibenuha. Zisiwa zatru zikanuha, Maore na Ndzuwani, Mwali na Ngazidja. Narikeni amahaba ya upvendza wa masiwa. Ewa, ngarishukuriyao wamkiwani, ngarishukuriyao owakomori wa Loni, na mwambiani ukaya ye Komori kamili ngiyo pvadzima nanyi, ngomshukuriyaoni, ye mbwana inu, nganyi pvadzima nao, hata mpaka nge kazao pvanu. Ye mfumbili idjao, insha Allah, ye mfumbili idjao tsena, karina ulala, benge ye tumu idja, ngatsidungia, mpaka kuro, hela mfumbili pvadzima. Insha Allah taala. Wassalamu alaikum, na nidjao malahoni. Ha, insha Allah. Mko udunga manifestation ya Kahoni mdjini Nice. Makatila ni wayo sari hatimisha manifestation waredjeo makazini, apvo suko monesani inamna zinu kukao uvira. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.